wabarakatuh. Selamat pagi ya. Kali ini kita akan memperagakan langkah-langkah cuci tangan ya. Ada 6 langkah ya. Bisa diikutin ya nanti. Yang pertama saya peragain dulu. Bisa ibu juga diikutin sama bapak ya. Sebelumnya kita memakai hand scrub terlebih dahulu ya. Kita keluarkan dulu ya. Yang pertama gosok terlebih dahulu sebanyak 4 kali ya. 1, 2, 3, 4. Kemudian yang kedua yaitu punggung jari ya. 1, 2, 3, 4. Tangan sebelahnya lagi 1, 2, 3, 4. Yang ketiga yaitu sela-sela jari. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian yang keempat dengan cara mengunci ya. 1, 2, 3, 4. Cara sebelah kiri lagi 1, 2, 3, 4. Yang kelima yaitu dengan cara ibu jari, memutar ibu jari ya. 1, 2, 3, 4. Satu lagi 1, 2, 3, 4. Yang terakhir yaitu ujung-ujung jari diputar. 1, 2, 3, 4. Tangan sebelahnya 1, 2, 3, 4. Selesai ya. Akan menjelaskan cara peragaan cuci tangan. 6 langkah yang benar ya. Boleh diikutin ya. Cara-caranya ada 6 langkah. Tetapi kita sebelum melakukan cuci tangan 6 langkah, kita memakai hand scrub terlebih dahulu ya. Kita hand scrub dulu ya. Tangan sebelahnya lagi 1, 2, 3, 4. Kemudian yang kelima yaitu ibu jari memutar ya. 1, 2, 3, 4. Tangan sebelahnya lagi yaitu 1, 2, 3, 4. Kemudian yang terakhir yaitu yang ke-6. Ujung jari memutar ya. 1, 2, 3, 4. Yang sebelah kanan 1, 2, 3, 4. Selesai ya. Nah, insya Allah bersih kan. Dua yaitu etika batuk yang benar ya. Kita memakai tisu ya, biar tidak tertular. Namanya tidak tertular ya. Caranya ya kalau misalkan kita batuk, kita tutup hidung dan mulut ya. Misalkan batuk ya, ininya kita buang ke tempat sampah ya. Kalau misalkan tidak ada tisu, kita bisa memakai masker ya. Ayo mulailah hidup